Recordiwyd, diolch yn eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Gofyn i ti drigarhau ac i bresynoli dy hun yn ein plith. Tyrd felly tywallt ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych chi ddechrau treiganu'r Emirif 20. Addolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma'n nawr. Emirif 20 yn ei sefyll i'w chanu. Mae yna un arall yn uniad yna. Na, gadael e. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef mis Medi 4 ar 15, Medi 19. Hoedfa nesaf pnawn Sul am 2:03. Gyn ni ganu tra ar ein heistedd Emirif 645. 645.
Mewn darlleniad o lyfr yr actau, yr 8fed benod, dwi'n dechrau'n adnod 26. Actau penod 8 ac adnod 26. Ac angel yr arglwydd a lefarodd wrth Philip gan ddywedyd cyfod a dos tua'r deau i'r ffordd sydd yn myned i weired o Jerusalem i Gasa, yr hon sydd anghyfanedd, ac fe gyfododd ac aeth ac wele gŵr o Ethiopia, einich galluog dan Candace brenhines yr Ethiopiaid, yr hwn oedd ar ei holl drysor hi, yr hwn a ddeithau i Jerusalem i addoli, ac oedd yn dychwelyd ac yn eistedd yn ei gerbyd ac yn darllen y proffwyd Eseias. A dywedodd yr ysbryd oedd Philip, dos y nes a glin wrth y cerbyd yma. A Philip aredodd ato, ac ei clybu ef yn darllen y proffwyd Eseias, ac y ddywedodd, a wyt ti yn deall y pethau o'r wyt yn ei darllen? Ac fe ddywedodd, pa fodd y gallaf, oddi eithir i rywun fy nghyfarwyddo i? Ac fe ddymunodd ar Philip ddyfod i fyny ac eistedd gydag ef, a'r lle o'r ysgrythyr yr oedd fe yn ei ddarllen oedd hwn, fel dafad i'r lladdfa yr arweiniwyd ef, ac fel oen gerbron ei gneifwr yn fyd, felly nid agorodd ef ei enau. Yn ei ostyngiaid ei farn ef a dynwyd ymaith, eithir pwy a dreitha i genhedlaeth ef, o ble gydygyr ei fywyd ef oddi ar y ddaear. A'r einich atebodd Philip ac y ddywedodd, a tolwg i ti, am bwy yma'r proffwyd yn dywedyd hyn, amdano'i hun a'i am rywun arall. A Philip agorodd ei enau ac a ddechreuodd ar yr ysgrythyr honno ac a bregethodd iddo yr Iesu. Fel yr oeddent yn myned ar hyd y ffordd hwy a ddeithant at ryw ddwfr, a'r einich a ddywedodd, wele ddwfr beth sydd yn llyddias fy medyddio. A Philip a ddywedodd, os wyt ti yn credu ath holl galon, fe a ellir. Ac fe atebodd ac a ddywedodd, yr wyf yn credu fod Iesu Grist yn fab Duw. Ac fe archmynodd sefyll o'r cerbyd, a hwy eithant i weired ill dau i'r dwfr, Philip a'r einich ac fe a'i bedyddiodd ef. A phan ddeithant i fyny o'r dwfr, ysbryd yr arglwydd a gipiodd Philip ymaith, ac ni welodd yr einich ef mwyach, ac fe aeth ar hyd ei ffordd ei hun yn llawen. Eithir Philip a gaid yn Azotus a Chandramwy, fe a fengylodd ym mhob dinas, hyd oni ddaeth fe i Cesarea. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, yn dod oherwydd ei fuddod ef, iddo ddod yn barod, yn dod fel oen i'r lladdfa ac eto o Dduw yn barod i ddod yn gwybod hyn oedd o'i flan, yn gwybod y gwrthwynebiad y byddai'r byd yn ei roi tuag ato ef, yn gwybod yr holl gysineb, yn gwybod y poen corfforol y byddai yn ei ddioddef, ond yn fwy na hyn oll, yn gwybod y byddai yn cymeryd ein cosb arno ef ei hun, byddai'n cymeryd y ddigofaint di yn cael ei dywallt arno ef, am ei holl blant. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am y newyddion da, bod modd i bechaduriaid cael maddeuant pechodau a bywyd tragwyddo. O Dduw i ni yn gweddio yn y dyddiau tywyll yma, y bydd y ffeithiau yma, gwirioneddau yma, yr efengil yma, unwaith eto yn cael ei chyhoeddi a nerth yr ysbryd glân, y bydd yn mynd ar hyd a lled ein gwlad ni a gwledydd y byd. Unwaith eto y bydd pobl yn ei darluneb yn dod i weld rhyfeddod yr efengil sydd yng Nghrist Iesu. O Dduw, mae rhaid i ti i wneud y gwaith yma, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Mae'r materion yma tu hwnt i'n deall ni, tu hwnt i'n gallu ni, dydyn ni ddim yn gallu perswadio yr un enaid i ystyried heb sôn am gredu yr efengil, ond o Dduw, os wyt ti'n rhoi dy gair, os wyt ti'n gorchymyn i enaid, o Dduw, i ni'n gwybod pan bod y ysbryd di ar waith, fod y ras di yn anorchfygol, ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti weithio yma yn ein plith ni fan hyn, cael weld rhai yn dod o'i tywyllwch i oleuni. Ni'n gweddio am rhai sydd yn gwrando o Dduw, falle rhai sydd erioed wedi ystyried ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, ti'n gallu agor i llyged nhw i weld y gwirioneddau hyn, i weld fod dy air di yn wir, dy fod ti yn Dduw sydd yn fyw, dy fod ti yn Dduw y bydd yn nhw yn atebol ger dy fron rhyw ddydd. O Dduw, i ni yn gweddio bydd ysbryd di ar waith yma ac ar hyd a lled ein dinas, ein gwlad, ein gwledydd, ein byd,
O na fyddi di yn dychwelyd i'n plith. I ni yn gofyn am y tywalliad o'r ysbryd glân. Rho fydd i ni ddisgwyl pethau mawr hyd yn oed mewn oedfa fel hon, y byddi di yn gallu gwneud rhyfeddodau yn ein plith ni. I ni yn gweddio felly mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod yn ein plith heddi. Helpa ni yn ein heddoliad y bydd y cyfan yn dy blesio di. Ter felly presenola dy hun yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn ei gael ni am rhif 69, fy niw uwch law fy neall yw gwaith dy ddwylo i gyd. 69 gen i sefyll uwch anu.
Yn testyn o lyfr yr actau yr 8fed benod, gadnod 30. Actau penod 8 ac adnod 30. A'r cwestiwn ar ddiwedd yr adnod, a wyt ti yn deall y pethau yr wyt yn ei darllen? Mae'r emyn enwog yn dweud y geiriau yma, rhagluniaeth fawr y nef, mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Ac yn sicr mae rhagluniaeth Duw, mae yn sicr yn rhyfedd. Mae mor rhyfedd na all dyn ei ymgyffred. Mae rhagluniaethau Duw y tu hwnt i'n deall ni. Does dim cwestiwn am hynny. Does dim posib i ni ddeall rhagluniaethau Duw. Mae mynd y tu hwnt i'n gallu ni, y person mwyaf galluog sydd wedi rhodio ar y ddaear yma. Mae rhagluniaethau Duw y tu hwnt i'w deall nhw. Dwi ddim yn bosib i ni ddeall y beth. Mae yn bosib i ni wneud yw plygu lawr ac addoli a rhyfeddu a dweud pa mor fawr yw Duw. Ond mae'r emynydd wedi ddeall y rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw. Mae yn rhyfedd. Dydyn ni ddim yn gallu dechrau deall cymhellion, ei ddilliau, i wereddu ei gymhellion a'i bwrpasau fe. I ni ddim yn gallu deall pam fod rhai pethau'n digwydd a sut fod rhai pethau'n digwydd. I ni'n gallu dweud, wel, dwi'n credu fod Duw yn rheoli pob dim, ond sut fod yr digwyddiad yma yn mynd i fod o fydd i mi? Ac yna, efallai, mewn rhai blynyddoedd, i ni'n gallu gweld bod o fydd i ni, ond i ni'n gallu gweld ar y pryd. Ac eto i gyd, ambell i ddigwyddiad, i ni'n gallu dweud na fyddwn ni'n gwybod tra ar y ddaear. Beth oedd i bwrpasau fe, fyddwn ni'n deall hynny yn rhagwyddoldeb. Ond yr un peth am hanes pob un droedigaeth, mae e'n gyffroes yn diwe. Mae pob un sydd yn dod yn Gristion, mae'r hanes unigolyn yna yn llawn cyffro. Fe ddaw pob un enaid a chybr mewn a mawl a chlod i Dduw, does dim cwestiwn am hynny. Ac wrth edrych ar y camau sydd yn arwain, y paratoadau sydd ar yr enaid ar gyfer achubiaeth ac ar gyfer iachawdwriaeth, ac yna wrth weld darpariaeth Duw yn darparu iachawdwriaeth, a hyn a wna yn trefnu iachawdwriaeth ac yn cymhwyso'r neges honno i'r unigolyn, petai rhywun yn dod yn Gristion yma heddi, dyna ein gobeith ni bob sul, dyna ein gweddi ni bob dydd sul. Wel, y gweddi cyntaf i Duw yn cael ei fawrygu a'i ogoneddu, ond y bydd hynny'n digwydd hefyd trwy achubiaeth enaid. Ond petai rhywun yn dod yn Gristion yma yn yr oedfa heddi, petai un ohonoch chi yn dod yn Gristion heddi, petai ni dim ond gallu edrych ar hanes yr unigolyn yna, a'r rhagluniaethau sydd yn rhan o'r droedigaeth, o'r broses bod chi wedi dod, bydde'r stori ddim yn dechrau nawr. Falle, petai rhywun yn troi fewn am y tro cyntaf, dod i'r oedfa am y tro cyntaf. Bydde'r stori ddim yn dechrau am yr oedfa hon, y tro cyntaf yn yr oed wedi dod. Mi fyddai holl magwraeth yn rhan o'r droedigaeth. Mi fyddai'r ffordd mae personoliaeth nhw'n rhan honno. Mi fydda Duw yn ei ragluniaethau wedi peri bod y person yna'n dod i'r oedfa yn pa bynnag amgylchiadau, poeni, bryderus, yn ofnus, llawen, drist, wedi cael profedigaeth, pob math o bethau, yn peri fod yr oedfa hon yn arbennig ar gyfer y neges hon. Dyna beth yw droedigaeth. Ac yna fyddwch chi'n edrych ar ei rhieni, a'i rhieni nhw, a'i cenedl nhw, ble byddai cyfnod i geni, byddai pob peth yn rhan o'n fe. Pa le, pa fod dechreuaf, folianu'r Iesu mawr, ol rheinio i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr, anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Dyna chi rhyfedd, dyna rhyfeddol bydde fe, petai un yn dod i gredu heddi, efallai un heb unrhyw fwriad i gredu, efallai rhywun fan hyn, neu rhywun sydd yn gwrando, a dim bwriad yn y byd i gredu, ond yn rhagluniaethau Duw, fod yna rhywbeth wedi digwydd i chi. Ac fe fydd yr oedfa hon yn rhan o'r darlun llawnach, o ragluniaethau Duw yn arwain i fyny. Wel,
dyna beth dwi eisiau edrych fan hyn yn y droedigaeth sydd fan hyn, achos dyna beth sydd ni. Y paratoad yn gyntaf i'r droedigaeth sydd fan hyn, y ddarpariaeth ar gyfer y droedigaeth ac yna'r proffes yn olaf yn drydydd sydd ar ddiwedd yr hanes. Wel, yn gyntaf, paratoad. Wrth edrych ar hanes achubiaeth enaid gŵr o Ethiopia, yr einych yma, sy'n angen i ni edrych nôl ymhell i weld rhagluniaeth, pe tawn ni'n gwybod holl hanes, a'i 992, a'i gyn hen 992 ac yn y blaen ar y ddwy ochr, a byddwn ni'n edrych i weld beth oedd y dylanwadau. Sdim eisiau ni edrych ar hwnna, mae hwnna'n gyffroes, pe tawn ni'n gwybod, ydyn ni ddim yn gwybod, ond pe tawn ni'n gwybod, mi fydde hwnna'n gyffroes. Pe tawn ni'n edrych ar yr holl hanes yr gŵr yma. Ond os dim eisiau yna yn y stori yma, yn y digwyddiad yma, mae digon o gyffro yn yr rhagluniaeth sut mae hwn yn dod yn Gristion. Mae'n llawn cyffro. Bydd hyn yn bwnc mor ddiddorol yn rhagwyddoldeb i edrych yn bellach nôl i weld olrheinio gwaith rhagluniaeth y mywydau Cristion, y Cristnogion, i edrych nôl sut fod rhagluniaethau'r waith cannoedd o flynyddoedd cyn ein geni ni hyd yn oed, ond dyw hwnna ddim yn fater i nawr, fedrwn ni ddim deall hynny. Ni ddim yn gallu deall hynny. I fi cael fy ngeni fan hyn yng Nghaerdydd ac i fi fod fan hyn yn y pwlpit heddi, mae tu hwnt i'n deall ni, deall rhagluniaethau fe nghysylliadau fi cannoedd o flynyddoedd yn ôl. Fe fydd yn ddiddorol yn y nefoedd, fydd yn sicr. A'r holl ddylanwadau sydd wedi fy ngwneud i yn pwy ydw i. Mi fydda hwnna'n llawn, ond gen i adael hynny tan tragwyddoldeb, achos dydyn ni ddim yn gwybod. Ond yma, mae e'n fater hynod o weld rhagluniaeth ar waith yn y mater agosa at y gŵr yma. Mae yna ddigon o ragluniaethau yn yr adnodau byr yma i ni ryfeddu. Hanes un gŵr a ddaeth o Ethiopia, cenedl yr oedd yr Iddewon yn ei casau, yn ei dirmygu yn llwyr, yn fwy na neb arall, edrych lawr ar nhw, yn ei gwawdio nhw, yn ei ddim eisiau mynd yn agos iddyn nhw. Ac eto fan hyn i ni yn gweld bod yr arglwydd yn dangos yr ystyr yma o pob un fe ddaeth Crist achub, pob math o bobl, pob cenedl, pob iaith. Ac oedd y gŵr yma wedi troi at Iddewiaeth. Yr oedd e rhywsut wedi dod ar draws y ddysgeidiaeth ac wedi dod i gredu yn niw yr Iddewon. Eto, rhagluniaeth dydyn ni ddim yn gwybod sut, ond mae e'n ragluniaethol. Rhyfeddol, gŵr o Ethiopia, einych, dyna i chi un. Yr oedd hwn newydd fod yn Jerusalem, yn addoli Duw yr Iddewon, ac nawr yn dychwelyd adre, ac yr oedd yn sicr yn ddyn o statws uchel, dywedd nid yn einych yn ystyr corfforol y gair o reidrwydd, falle fod ond dim o reidrwydd, mae e mwy o ran y disgrifiad o'i swydd, yn un o swyddogion y llywodraeth, yr oedd yn drysorydd y frenhines, roedd e'n bwysig. Yr oedd ganddo fe swydd o ymddiriedaeth ac o barch, a bydde hwn wedi bod yn ymwybodol, efallai nawr yn y statws yr oedd yni, roedd yn pwysig, wedi mynd yn y cerbyd yma i Jerusalem, a falle rhaid i ni feddwl, rhaid bod na rhywun wedi dod ar ei draws y tra yn Jerusalem. Bydde fe wedi clywed rhywbeth am yr Efengil, a bregethodd yr apostolion am yr Iesu yma tra yn Jerusalem. Mae'n eich i feddwl bod rhaid i fod achos fe gafodd e gopi o Eseia. Pam fydde rhywun yn prynu copi neu'n cael gafel ar gopi o Eseia? Ond fe nath e. Nawr oedd e wedi troi i Iddewiaeth. Beth oedd yr rhagluniaethau tu nôl ni, dydyn ni ddim yn gwybod. Roedd e wedi mynd i Jerusalem. Mi debygol iawn bydde fe wedi clywed rhywun, ond un peth i ni'n gwybod, beth bynnag oedd y ddylanwad, doedd e ddim wedi bod yn ddigon iddo fe dod trwyddo i gredu'n llwyr. Ond rhaid dweud, yn sicr, yr oedd yr ysbryd glân wedi cychwyn gwaith ar ei enaid. Roedd yn sicr, oedd yr ysbryd glân wedi dechrau ei ddwysbigo fe, wedi dechrau wneud iddo fe gwestiynu, wedi dechrau wneud iddo fe geisio. Yr oedd yn barod wedi ymateb at y ddysgeidiaeth o Dduw, y Duw yr Israel. Nawr yr oedd yn awyddus i ddarllen mwy am air Duw. Adnod 27. Ac efe a gyfododd ac a aeth a gwele gŵr o Ethiopia einych galluog
dan Candacau brenhines yr Ethiopiaid, yr hwn oedd ar ei holl drysor hi, yr hwn a ddeithau i Jerusalem i addoli, ac oedd yn dychwelyd ac yn eistedd yn ei gerbyd ac yn darllen y proffwyd Eseias. A oedd rhywun wedi rhoi copi iddo fe. Wel, un peth, sy'n eisiau ni fynd i ormod o fanylion fel hyn, un peth, fel mae'r ymynydd yn dweud, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw. Ethiop wedi cael gafel ar grefydd yr Iddewon ac nawr ar ei ysgrythyr nhw ac nawr yn darllen ar y ffordd nôl Jerusalem. Yr oedd yr ysbryd wedi cychwyn gwaith. Rhagluniaeth yn peri nawr bod hwn yn ceisio mwy, oedd eisiau gwybod mwy. A fe berodd rhagluniaeth i hwn darllen gair Duw, ond fwy na darllen gair Duw. I ddarllen y darn mwyaf arwydd y cael. Fi'n gwybod bod yn anodd dweud hynny gyda gair Duw, ond fi'n siŵr bod y neb yn dadlau gyda ni fan hyn. Petai chi am ddewis darn o'r ysgrythyr i rywun i ddarllen yn yr Hen Testament, wel, chi bron iawn dweud yn yr holl Feibl, ond yn sicr o'r Hen Testament, pa ddarn bydde honno? Dyma be fydde'r rhaid iddo fod Eseia 53. O bob rhan y gallai fod wedi ddarllen, mor arbennig yw gweddill yr ysgrythyr, ac o fewn gallu a rhagluniaethau Duw, fydde'r rheini wedi cael eu defnyddio i'w arwain at Grist. Ond dyma i chi ddan, Eseia 53. Y dan efallai mwyaf eglur. Y mae efallai fwy eglur na'r Testament Newydd gallech chi ddadlau bron iawn. Mae'r ysgrythyr, mae'r efengyl yn Eseia 53 yno fel petai yng nghanol y Testament Newydd. Y mae yn sôn am Grist o'r dechreudydd, mae'n rhyfeddol. Mae'r iachawdwriaeth mor eglur. Felly nid yn unig y trefnir yr amgylchiadau. Sylwch ar hwn, yr oedd y llwybr yr oedd hwn arni. Y lôn, roedd hi'n lôn dawel. Doedd e ddim y lôn arferol i bobl ddefnyddio. Ac yr oedd yn lôn bydde wedi bod yn bosib iddo fe gallu ceisio'n well. Ac ymhen amser i gallu sgwrsio yn well. Roedd hi'n ddelfrydol o fewn rhagluniaeth eto. Yr oedd yr union lôn oedd e arni yn hwb ac yn help i'r holl broses o iachawdwriaeth. Ond hefyd, i ni'n gweld yr oedd wedi ddarostwng yn barod. Dyma beth yw gwaith yr Ysbryd Glân. Mae yn dwysbigo'n diwedd, dyna fel mae'r Ysbryd Glân yn gweithio. Mae'n dechrau agor y llygaid, yr enaid, a chi'n dechrau gweld eich drygion i chi gynt. Doeddech chi ddim yn poeni am eich pechod, ond nawr mae'r ffordd i chi'n siarad. Mae'ch dyheuadau chi nawr yn eich pigo chi, ac yn neud i chi deimlo'n eog ac yn anghysurus. A beth yw hwn? Gwaith yr Ysbryd Glân. Mae'n dechrau agor y llygaid, mwyn i chi dechrau gweld eich angen am waredwr. I chi nawr ddim mor falch, chi nawr ddim yn credu bod chi'n gwybod yr ateb i bob dim. Efallai transgwrsio gyda pobl am beth ysbrydol, chi nawr ddim wastad gyda'r ateb, fel petai chi'n gwybod. Nawr, mae yna dywelwch yn dod ar yr enaid. Nawr, mae yna gydnabyddiaeth. Dwi ddim yn gwybod yr ateb i bob dim. Dwi ddim mor glyfar wedi'r cyfan roedd hwn yn ddyn galluog. Un o'r rai mwyaf galluog i wladau, un o'r rai mwyaf pwysig ei wladau, ond doedd e nawr ddim felly. Yr oedd e'n gwybod ei statws uchel, yr oedd yn gwybod bod angen ar ei enaid yr oedd e nawr yn gwybod hwn, roedd yn ei boeni fe. Doedd e ddim yn ei osod ei hun uwch ben Philip. O ran statws, roedd e tipyn uwch ben Philip. Ond nawr oedd yn gweld i ni mewn maes gwahanol. Digwydd bod fod y swyddi yn fy ngosod i lan fan hyn a Philip lawr fan hyn rhywle. Ond nawr yn yr ysbrydol, dwi ddim yn gwybod dim. A tra'n darllen gair Duw yn uchel, fe ddaeth Philip ato a gofyn. Adnod 30. A wyt ti yn deall y pethau yr wyt yn ei darllen? A bydde mwyafrif heddi'n dweud, beth? Lle ddechmygu mewn capel, rhaid dweud, be? Deall? Wrth gwrs bod fi'n deall. Dwi wedi bod fan hyn trwy fy mywyd. Dwi'n cael fy magu ar yr efengyl. Dwi'n deall yn iawn, diolch yn fawr. Wrth gwrs fy mod i'n deall.
Neu falle, pwy ti'n ni feddwl wyt ti? Dyna'r math o mateb byddwn ni'n cael heddi. Oedd chi'n disgwyl bod fi ddim yn deall, ac efallai byddwn ni'n siarad â rhywun clyfar iawn yn ein dinas ni fan hyn, rhywun sy'n â swydd uchel iawn. Chi wedi gweld, dwi wedi cael y profiad, a chi siwr fod wedi cael y profiad, siarad â pobl sy'n â swydd uchel, a maen nhw'n siarad â chi yn edrych yna chi, ti, athro cynradd, ti lawr fyna. Ti ddim yn bwysig a fi. Mae fy nghyflog i 5 gwaith mwy na ti. Ond dyn nhw'n deall. Dyn nhw ddim yn deall. Dwi'n byd i wneud yna, nag yw. Dwi'n byd i wneud yna. Mae'r ysbrydol, mae'r enaid yn ddall. Sdim os pa mor glyfar i chi, sdim os pa mor fawr yw eich cyflog chi, sdim os ydych chi yw trysorydd y llywodraeth. Fel hwn oedd y trysorydd, roedd yn un mawr pwysig, yn grand a cherbyd, a rwy'n yn gyrru'r cerbyd. Am hwn, roedd hwn yn gorfod cydnabod. Dwi ddim yn deall. Adnod 31, grandewch. Dyma chi brawf bod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith ar ei enaid ef. Ac efe ddywedodd, pa fodd y gallaf o ddieithr i rywun fy nghyfarwyddo i. Ac efe a ddymunodd ar Philip ddyfod i fyny ac eistedd gydag efe. Chi'n gweld fan hyn, dyna chi enghraifft wych o rhywun am yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith ar yr enaid. Mae hwn yn ei gefndir, falle nawr wedi dechrau troi at Dduw ar ei ddewon ac yn meddwl, mae rhaid bod rhywbeth o'n hwn, mae'r ysbryd yn dechrau agor i lyged e. Dwi ddim yn gwybod pa le i droi, dwi ddim yn siŵr ble i edrych, ond mae'n dechrau ceisio. Ac yna, mae'n cael gafel ar Eseia, ond dwi ddim yn deall gair ond fe. O, mae'n mor glyfar, ond ddim yn deall gair. Ddim yn deall gair ohono fe. Mae'n deall yr iaith, ond dwi'n yn deall y neges. O popeth yn peri penblwydd iddo fe. Ac nawr ych chi'n gweld ar arwydd falle'r gorau i gyd o hyn. Mae Philip yn dweud, wyt ti'n deall y peth yma? A dwi ddim mor llawn balchder yn dweud, gwrs o mod i'n deall. Mae'n dweud, pa obeth sydd i fi ddeall hwn? Dwi ddim yn deall. Mae rhaid i rhywun egluro i mi beth mae hwn yn ei olygu. O, dyna chi baratod. Un a oedd yn barod i waith yr arglwydd yn ei fywyd. Un a oedd wedi ceisio trwy ras Duw, fe sydd wedi cychwyn y gwaith. Un a oedd wedi troi at air Duw. A mae'r atebion wedi mynd at yr llyfr cywir, wedi mynd at y benod cywir, wedi mynd at Eseia, oedd e ddim yn gwybod, ond dyma chi ragluniaeth fawr yn nef, mae e nawr yn darllen Eseia 53 a Philip yn mynd heibio. Mae'n anhygoel. Un a oedd yn cyffesu ei ddiffyg, na all ddeall. O, dyna sydd ei hangen. O, dyna chi ddyddiau i ni'n dyheu amdano. Dyddiau pan fod yr ysbryd glân ar waith. Yn ei ragluniaethau, dydyn ni ddim yn gwybod y darnau nawr, nag un. Ni ddim yn gwybod y ragluniaethau sydd ar waith nawr. Efallai bod na rhywun yn mynd heibio. Pwy awyr? Falle bod rhywun yn mynd heibio. Ac yn clywed yr union frawddeg fel hwn yn ei gerbyd. Fe ddath ar draws Eseia 53. Falle rhywun fydd yn mynd i'r we prynhawn yma. Efallai rhywun prynhawn yn dweud, dwi wedi clywed bod yr oedfa yma, neu ar hapa damwain yn ei tîb nhw, ac yn digwydd dod ar draws yr neges yma, ac yn digwydd dod ac yn clywed am ragluniaethau Duw, ac yn meddwl mae hwn yn ddisgrifiad o fy nigwyddiadau fi hyd yn hyn, ac yn dweud, dwi am rando, ac troi ras Duw cyn diwedd yr oedfa, a bydd rhain yn dod i gredu fel hwn. Dyna yw'r rhagluniau, dydyn ni ddim yn gwybod, mae mor gyffroes yn diwedd. Dwi dweud hyn tro o tro, hyd yn oed beth o'n ni'n hanner y gynulleidfa sy'n yma nawr, a ni ddim yn llawer nawr, bydde fe dal yn gyffroes. Ni'n gwybod bod yn sôn yn oed, ni'n dod mewn fan hyn yn aml yn tew, bydde fe'n dda bethau chydig bach mwy i wrando, ond o leia falle bod yna rhain gwrando ar y we, a chi'n teimlo, na fydde pobl yma i glywed ffordd i'ch awdwriaeth. Ond chi'n gwybod beth, mae'r cyffro, dwi ddim mwy neu llai. Achos mewn oedfa hyd yn oed hanner chwarter y gynulleidfa yma sydd yma heddi. Fe all Duw ddod yn ei ragluniaethau. Mae nawr yw'r dydd y mae'r ysbryd glân yn mynd i agor y llygad i weld eich angen am waredwr. Dyma beth sydd fan hyn. Mae'n anhygoel. Dwi ddim yn gynulleidfa fawr iawn fan hyn, nag yw. Un. Ond yr oedd yr arglwydd wedi agor i lygaid i weld ei angen am waredwr. Oedd e'n gwybod bod problem da fe. Oedd e'n teimlo gwacter bywyd. Digon arian da fe, ac oedd e'n cyfri lot o arian. Roedd e'n cyfri'r arian frenhines, ond tybiwn hi bod hi'n talu fe cryn dipyn. Roedd wedi cael mynd ar trip i Jerusalem.
Roedd e'n ddyn pwysig, popeth yn mynd yn iawn, ond roedd e'n gwybod bod yna rhywbeth bach o'i le. Ac roedd e'n poeni. Wel, gyda chi symud ymlaen, y ddarpariaeth te. Dychmygwch petai'r holl waith yma, defnyddiwch eich dychymyg am eiliad. Dychmygwch petai'r holl waith yma wedi cychwyn yng nghalon yr Ethiop, yr eunuch yma, ac yna dim help ar gael. Dychmygwch petai hwnna'n digwydd. Dwi'n bosib nag yw, ond dychmygwch. Dychmygwch nad oedd unrhyw help ar gael. Fod hwn wedi teimlo'r teimladau yma, wedi dechrau ceisio, a teimlo'r gwacter, a teimlo'r baich, ac eisiau darllen, ond ddim yn gwybod ble i droi, a bod e'n mynd i'w fedd heb help o gwbl. Dychmygwch petai hynna'n bosib. Dychmygwch y chwilfrydedd, y ceisio, yr arwydd i wybod mwy am iachawdwriaeth, ond neb i ddweud wrtho. Dychmygwch. Dychmygwch dim gair Duw i'w ddarllen. A petai e wedi ddarllen e, neb i'w egluro fe iddo fe. Dychmygwch petai'r ysbryd glân wedi cychwyn gwaith ar yr Ethiop, a dyna fe. Be byddech chi'n dweud am hynny? Byddai fe'n rhyfedd iawn, byddech chi'n gorfod dweud, wel, dyna chi greulon. Byddech chi'n meddwl, os gwaith wedi cychwyn, a neb. Ond nid dyna beth sydd fan hyn. Philippiaid 1:6, gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd i'r hwn ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Os oedd hon yn waith o Dduw, os mae'r ysbryd glân oedd wedi agor ei lyged, os mae'r ysbryd glân oedd wedi perydd fe geisio Duw ar Iddewon, ac yna clywed bod mwy iddewiaeth na'r hyn oedd yr Iddewon yn ei ddweud, fod y mab Duw, y Meseia wedi dod, a bod yn dechrau meddwl, dwi eisiau darllen mwy, ac os yw'r ysbryd glân wedi perydd fe ddarllen Eseia 53, ac iddo fe, wel, dwi ddim yn deall hwn, a chwilio oes na rhywun i esbonio hwn. Wel, wrth gwrs, mae'r ateb yn amlwg, gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd yn o'ch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Dyna sy'n gorfod bod yn wir. O Dduw sydd yn llawn trigaredd, un sydd yn ymestyn allan ei law o chybiaeth, rhaid ei fod yn darparu ffordd y gall hwn glywed a gall hwn ddeall yn ei ragluniaethau, os trefnodd y byddai hwn yn cael clywed rhywfaint, ac yna peri fod hwn yn dechrau ceisio, ni fydde Duw sydd wedi gweithio felly yn barod yn ei adael ar ben ei hun. Bydde ddim yn gwneud synwyr. Bydde ddim yn ffitio iair Duw o'r holl ysgrythyr. A mae'r ysgrythyr yn llawn o drigareddau Duw, a'i ras a'i gariad e. Dyw e ddim yn dechrau gwaith ac yna ddim yn mynd i orffen e byth eto. Os yw e wedi dechrau'r gwaith, fe fydd e'n cael ei gyflawni. Na, fe drefnodd yr arglwydd y byddai Philip yno i'w helpu. Dyna rhagluniaeth. Tra yn gweithio yng nghalon yr Ethiop, yr oedd yr arglwydd hefyd yn arwain llwybr Philip ato. Nawr, dydyn ni byth yn mynd i ddeall rhagluniaethau. Chi'n gwybod pam ni ddim hyd yn oed yn gallu deall hwn. Sut yn y byd i'r arglwydd beri bod Philip yn mynd i fod yno ar yr union pryd roedd e'n darllen Eseia 53. Ond nid lwc yw e. Nid cyffwrdd pren fel mae'r byd yn ei ddweud. Dyna i chi ragluniaeth fawr y nef. Adnod 26, ac angel yr arglwydd ar lefarodd wrth Philip gan ddywedyd cyfod a dos tua'r deiau, neu'r ffordd sydd yn myned i weired o Jerusalem i Gaza, yr hon sydd anghyfanedd. Fe gyfarwyddodd yr arglwydd Philip, fe gyfarwyddodd angel yr arglwydd Philip, iddo rodio ar hyd llwybr na rodio llawer. Nid yma oedd y ffordd arferol, ni fydde llawer yn rodio ar hyd y llwybr yma, ac felly o'r cychwyn ymddangos fod na bwrpas, fe drefnod yw y bydde'r Ethiop yn dod ar hyd y llwybr yma, a fe drefnod fe roddodd gyfarwyddyd i Philip cer ar y lôn yma. Gallai Philip dweud, wel, ta'n mynd i fynd fydda, mae'n costio mwy, mae'n anodd, mae'n ddiffaith, dwi ddim eisiau mynd fydda, dwi ddim o'r gyfforddus. Na, fe gafodd gyfarwyddyd ac fe ath ar hyd y llwybr hon.
Ac felly o'r cychwyn, i ni'n gweld fod na bwrpas arbennig gan yr arglwydd i'r arweiniad yma. Ac mae Philip yn ei fyddhau. Dwi ddim yn oedi hyd yn oed. Ac fe a gyfododd ac a aeth, fe i fyddhaodd. O, am fod mor agos at y wyllus y tad a Philip, yn gwybod pan fod yr arglwydd yn arwain ac yn barod i wrando ac i fyddhau, heb wybod yr hyn sydd i ddod. Doedd Philip ddim yn siŵr beth oedd o'i flaen, ond fe ath mi roedd e'n siŵr o fod yn gwybod, dwi'n teimlo presenoldeb Duw, mae'n arwain i fan hyn, mae yna rhywbeth wedi drefnu, ac mi roedd un o'r cyfarfodydd mwyaf cyffroes allwch chi ddychmygu. Ond mae'r cyfarwyddyd yn parhau, adnod 29. A dywedodd yr ysbryd wrth Philip, dos y nes a glin wrth y cerbyd yma. Nid yn unig cer ar y llwybr, ond dweud cer y nes, di eisiau gwrando ar y darn yma, mae'r darn yma'n bwysig. Gwranda yn astyd, cer y nes. Bydd yn barod, mae gen i dasg i ti. Dyma sut mae'r arglwydd yn gweithio, nid hap a damwain yr ydych chi yma heddi, yn sicr hyd yn oed falle os chi ddim eisiau bod, neu'n dod o arfer, neu gorfod bod, neu wedi dod ers blynyddoedd. Be bynnag yw'r rheswm, os i chi dal heb gredu, hyd yn oed felly, nid hap a damwain bod chi dal yma. Dyna'r wyrth. Doeddwn ni ddim yn gwybod, tra'n paratoi'r bregaeth yma, pwy fyddai yma. Achos yr un gynulleidfag sydd wedi bod ers amser efallai, y fydde'r arglwydd yn ei ras wedi agor llyged un ohonoch i weld eich angen. Ac nawr o'r diwedd eich bod yn barod i'w geisio, dyna'n sicr tra'n paratoi roeddwn ni yn ei feddwl, efallai i un sydd wedi bod mewn llawer. Ond y galon wedi bod yn geedig. Ond efallai mai dyma'r oedfa y bydd yr ysbryd yn dod. Ac fydd y neges fel petai fel Philip yn dod wrth ochr y cerbyd. Bod yr neges yn dod ac o'r diwedd i chi'n gwrando. Neu, falle, a fydda un yn dod i mewn i'r oedfa am y tro cyntaf. Na, dwi ddim o sim sbectol da fi mlaen, ond dwi methu gweld bod neb wedi dod mewn am y tro cyntaf. Ond falle ti fas. Falle bod nhw ti fas, falle bod nhw wedi dod mewn ac yn eistedd yn y stafell fach yn y cefn ar sgrin a'r sain ymlaen. Dwi ddim yn gwybod, falle dyna beth yw, ond yn sicr i chi, gallai fod yn rhywun sy'n gwrando ar y we, ac yn eistedd yn am y tro cyntaf, neu falle sawl tro, a bod yr ysbryd yn dod ac yn arwain yr enaid i wrando. Dyma beth na, Philip redodd at y cerbyd, a thra'n rodio'n agos at y cerbyd, adnod 30, a Philip redodd ato, ac a'i clybu ef yn darllen y proffwyd Esaias, ac y ddywedodd, a wyt ti yn deall y pethau o'r wyt yn ei darllen? Am gyfle. Un yn darllen gair Duw, ond yn darllen Eseia 53. O fe wybi Philip yn syth. O'r holl arweiniad a gafodd, mae hwn o Dduw. Yn syth fe aeth Philip at wraidd y mater, y cwestiwn pwysig, y cwestiwn i ni'n gofyn i chi yma heddi, a wyt ti yn deall y pethau wyt ti yn ei darllen? A ydych chi'n deall? Ac ewn ni fentro dweud, nid deall yn y pen. Nid ydych chi'n gallu dweud bod ganddoch chi broffes. Nid dweud y geiriau iawn. Mae rhai ohono ni wedi bod yn arbenigwyr ar dweud y pethau iawn. Ni'n gallu dweud y popeth iawn. Ni'n gwybod, ni wedi clywed eraill a bron iawn. Ni'n gallu dweud y pethau yma. Ond a wyt ti'n deall yr efengil? Yr oedd yr Ethiop yn gwybod nad oedd yn deall. Dyna'r cychwyn. Dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn gallu credu, dwi wedi credu yn fy mhen trwy gydol fy mywyd, ond dwi ddim yn gallu credu, dwi ddim yn deall ffordd iachawdwriaeth. Ac i cydnabod hynny, ond dyna yw'r man cychwyn, na fydde enaid yn dweud, dwi ddim yn deall, Dduw, madda i fi, helpa fi yn fy anghrediniaeth. Yr oedd yr Ethiop yma'n gwybod nad oedd yn deall ac yr oedd mewn angenadwr 31 ac fe ddywedodd pa fodd y gallaf o ddieithr i rywun fy nghyfarwyddo i ac fe a ddymunodd ar Philip ddyfod i fyny ac eistedd gyda ef am gyfarfod. A drefnwyd cyn llunio'r byd. Dyna chi bresenoldeb oedd ar y cerbyd honno. Na fydden ni'n cael presenoldeb Duw yma heddi yn yr un ffordd, o'r pwlpid i'r sedd. Dyna be fydd yn hyfryd.
Dyna be fydd yn hyfryd, petai na enaid yn dod i'r pwynt yn gweld ei wacter. Dyma beth ddarllenodd y gŵr yma adnod 32 ar lle o'r ysgrythyr yr oedd ei fe'n ei ddarllen oedd hwn. Fel dafad i'r lladdfa yr arweiniwyd ef, ac fel oen gerbron ei gneiffiwr yn fyd, felly nid agorodd e fe iennau. Yn ei ostyngiad ei farn ef a dynwyd ymaith, either pwy a dreithau genhedlaeth ef, o blegu dygyr ei fywyd ef oddi ar y ddaear. Ac yna mae'n mynd ymlaen ar einych atebodd Philip ac yddywedodd, atolwg i mi. Am bwy y mae'r proffwyd yn dywedyd hyn, amdano ei hun a'i am rhywun arall. Tybiwn ni fod yn dechrau sylweddoli, mae Eseia yn siarad am rhywun arall. Byddwn ni'n meddwl yn y ffordd mae'n gofyn y cwestiwn. Falle tra'n Jerusalem fe glywodd am Grist, efallai. Ond nawr yn darllen Eseia, mae hwn yn benod mor arbennig. Mae hwn yn sôn am un rhyfeddol. Rhaid ei fod yn sôn am un arall. Ac fe holodd yn fwy manwl, mae'n agosau at wraidd yr efengil. Mae adnod 35 a Philip agorodd ei enau ac a ddechreuodd ar yr ysgrythyr honno. Beth mae'n wneud? Ac a bregethodd iddo yr Iesu. Os ych chi'n pregethu ar Eseia 53, am bwy chi'n pregethu? Neb ond Iesu. Iesu Grist yw'r benod honno. Ac fe aeth yn syth i egluro ffordd iachawdwriaeth. Fe ddywed mae am yr Iesu yr oedd Eseia'n sôn. Mae hwn yr Iesu a ddaeth i ddelio a'i holl bechodau. Mi fydde hwn yr yn teimlo fod pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, fod y gwacter bywyd roedd ganddo bopeth, ond yn dweud, dyw e ddim yn gwybod pwrpas bywyd. Mae gen i swydda, mae gen i lot o arian, mae gen i deulu beth bynnag yw e, mae gen i garedigrwydd o'n cwmpas i, ond dwi'n ar goll. Dwi ddim yn deall sut fedra i gael heddwch a Duw. Ac be mae Philip yn dweud? Mae wedi dweud ti yn yr union lle dyle ti fod. Dyma lle mae'r dy enau di wedi cael ei oleio am dy bechod. Ac nawr mae'n dweud Iesu sydd wedi dod. Dyma beth oedd Eseia yn pregethu trwy Eseia yr oedd yn pwynt at Grist. Nawr does dim manylion yn y darn yma am yr hyn a bregethodd. Os dim eisiau i ddweud y gwir nag oes. Chos ni'n gwybod am beth bregethodd e. Fe bregethodd e'r Iesu. Iesu Grist ddod. Bydde di gliro'r adnodau yma yr oedden ni ddarllen. I Grist ddod a darostwng ei hun. Iddo adael ei gatref yn y nef a thrigor y ddaear. Iddo ddod i ddioddef a cael ei wawdio a'i wrthod. Iddo ddod yn ifydd yn amyneddgar yn llawn tosturi. Iddo ddod fel oen i'r mynd i'r lladdfa. Bydde wedi esbonio beth oedd hwnna'n ei olygu. Ni fyddai yn agor i geg y camdrin a'r ymdriniaeth anheilwng ac anheg a gafodd. Mi fyddai wedi gymryd yn ifydd, yn ostyngedig, yn amyneddgar, fe aeth i'r groes. Mi fyddai Philip wedi pregethu'r groes. Ac esbonio rhai, dyma'r unig ffordd yr oedd Duw y Tad yn gallu caniatáu unrhyw un mewn rhaid cosbi pechod. Ac aeth Iesu Grist i'r groes yn dyledu fel oen i'r lladdfa, ac fe gymerodd Grist ein camweddau ni, ein cosbedigaeth ni sydd arno ef. Dyna beth bydde Philip wedi dweud wrtho fe. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb di. Ni wnaeth Grist dim byd o'i le. Fe gyflawnodd e'r ddeddf yn llwyr, ond i bwrpas i ddod i'r byd yma oedd i gymryd ein cosb ni. Mi fyddai Philip wedi dweud wrtho i'r Iesu gyflawni popeth ei fwynau. Fe fodlonodd y Tad yn llwyr. Byddai wedi dweud wrtho mai trwy hwn, trwy Grist, a trwy hwn yn unig, bod modd cael iachawdwriaeth, maddeuant pechodau a bywyd tragwyddol. Mae Crist yw'r ateb i bopeth. I bob un o dy broblemau di, Crist yw'r ateb i bob dim. I dragwyddoldeb, os wyt ti yn grefyddol, ond yn dy grefydd rwy ti'n golledig. Hyd yn oed y fod ti wedi troi at Dduw Israel, rwy ti'n golledig, rwy ti heb gobaith, ond os deidiad Grist, y mae iachawdwriaeth yng Nghrist, fe geid i'r bywyd tragwyddol, fe geid i faddeuant pechodau, fe geid i olchi'n lan yn ei waed ef. Dyna i chi oedfa ar y ffordd, yn y cerbyd. Dyna bresenoldeb. Dyna i chi
ddarpariaeth. Dyna chi baratoad yn gyntaf. Yr oedd yr arglwydd wedi gweithio ar yr Ethiop yma ac yna yn darparu, nid yn unig yr iachawdwriaeth yng Nghrist, darparu pregethwr i ddweud wrtho fe ac ar yr union fan ar lle ac yn yr oedfa y ddau yn dod ynghyd. Dyna i chi gyffro. Dyna i chi anhygoel. Ac yn olaf i orffen y broffes. Y pwynt olaf yma braidd yn amlwg ond yw os i Dduw drefnu trwy'r agluniaethau yr fath awydd yng nghalon yr Ethiop. Os iddo drefnu un i agor ffordd iachawdwriaeth iddo, yn y fath ffordd, ac i ni yn gwybod fod yn hyderus yn hyn y bydd yr hwn ddechreuodd yn o'ch waith da i orffen hi dydd Crist. Yna beth yw diwedd y stori? Wel dyma, fel mae'r emynydd yn dweud, o'r fath newid rhyfeddol a wnaid yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Torodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghri, daeth Iesu i'm calon i fyw. Daeth Iesu i'm calon i fyw, cwyd llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton, daeth Iesu i'm calon i fyw. Mewn geiriau eraill, neu ddarllen yr ysgrythur i chi, adnod 36. Ac fel yr oeddynt yn myned ar hyd y ffordd, hwy a ddeithant at ryw ddwfr, a'r einich a ddywedodd weledd ddwfr, beth sydd yn llyddias fy medyddio, a Philip a ddywedodd, os wyt ti yn credu, a'r holl galon, fe a ellir, sylwch. Fe allai ddweud, os wyt ti'n credu fe geidi, ond mae e'n rhoi, os wyt ti'n credu a'r holl galon. Dwi ddim eisiau proffes yn unig. Nid a wyt ti wedi gwneud proffes. Nid a wyt ti nawr yn grefyddol. Na, dwi ddim yn dweud na. Nid na, a wyt ti jyst eisiau dilyn y llwybr yma am gyfnod. Na. A wyt ti yn credu a'r holl galon. Wyt ti wedi deall. Wel, mae'n bron iawn i ni'n gwybod bod wedi deall. Chi'n gwybod os yw'r arglwydd wedi gwneud yr holl waith paratoad yna, a'r ddarpariaeth ar ei gyfer a'r fath oedfa, a'r fath awyddfryd, a'r fath gostyngeidrwydd yn yr Ethiop, a'r eglurder gan y pregethwr, i chi meddwl, rhaid bod na rhywbeth cyffroes yn mynd i ddigwydd fan hyn, ond i ni'n gwybod hyn, ond na'i ddarllen i chi ta beth. Ac fe atebodd ac ddwedodd, yr oedd yn credu fod Iesu Grist yn fab Duw. Yn y daith honno, y daith fer honno, mae wedi cael ei ddysgu fel iddewiaeth. Cofiwch, doedden nhw ddim yn credu yn Iesu Grist o gwbl. Roedden nhw'n disgwyl y Meseia, ond doedden nhw ddim yn disgwyl hwn y Meseia. Ac roedd hwn o Ethiop, bydde fe ddim wedi dod ar draws y wybodaeth yma o'r blaen. Ond mae'r ysbryd wedi bod ar waith ar ei galon ac nawr ar y ffordd nôl, mae'n darllen gair Duw, presenoldeb Duw yno. Mae Duw yn darparu Philip yno i egluro ffordd iachawdwriaeth. Mae Philip yn dweud wrtho fe, Crist yw'r ffordd, fe yw'r unig ffordd i iachawdwriaeth. Ac yna ar y ffordd rhywbryd ar ystod y ffordd, y mae hwn wedi deall a chredu. Achos mae broffes yn syml iawn. Yr wyf yn credu fod Iesu Grist yn fab Duw a'r holl mae hynny yn lygu. Fod yr arglwydd yn waredwr ac yn arglwydd iddo. Dyna chi ateb. Fe gredodd yn y gair credu yna, mae'r gair ymddiried hefyd ond yw Fe ymddiriedodd ei enaid yn llwyr yn yr Iesu. Yr un y dywedodd Eseia a Philip amdano. Mae'r diwedd yn gyffroes hefyd, yn diwedd. Adnod 38. Ac fe archmynodd sefyll o'r cerbyd, a hwy a eithant i weired ill dau i'r dwfr. Philip ar einich, ac fe a'i bedyddiodd ef, a phan ddeithant i fyny o'r dwfr, ysbryd yr arglwydd, a gipiodd Philip ymaith. Ac ni welodd yr einich ef mwyach. Ac fe aeth ar hyd ei ffordd ei hun, sut? Yn llawen. Eithir Philip a gaid yn Azotus, a chan dramwy e fe a fengylodd ym mhob dinas i doni ddaeth e fe i Cesarea. O, am ddigwyddiadau tebyg, o am ei ragluniaethau arbennig Duw, yn arwain pregethwr a chynulleidfa. Pinai fod y pregethwr yna'n unigolyn at unigolyn, neu pregethwr at gynulleidfa. Does dim ots. Ond o na fyddai Duw yn darparu y fath oedfa ac yna iddo weithio yng nghalon pobl i'w glod y bydde'r llawenydd yma i'w brofi.
Dyna chi dyddiau. Mae'n anodd i ni ddychmygu'r pethau yn y dyddiau tywyll yma, ond mae'n digwydd. Pan fod enaid yn dod o dywyllwch i oleuni, yma'r llawenydd. Fel mae'r emynydd yn dweud, daeth Iesu im calon i fyw, cwyd llawenydd fy mron megis ton ar ôl ton. Daeth Iesu im calon i fyw. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn i ti trwy dy ras, a thrwy dy ragluniaethau, y byddu di ar waith yn ein plith yma heddi. Ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clo. Tyrd gweithio, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 678. 678, rwy'n dy garu nas gwelais. Mae dy gariad fel y tân. Ni all nwydau cryf y natur sefyll mymryn bach o'th flaen. Fflam angerddol rhywbryd ddifar sorod hon. Y sorod yw. 678 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydd i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth.